Avocado. Lim. Come here. Kana dito, dali. Push, dali. Opo, alika dito, kaya mo yan. Yan, very good. Come. 1, 2, 3. Unti na lang. 1, 2, 3. Opo, ayan na, upot mo na. Alika na. Lapit ka pa dito. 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 Ayun. Punta ka dun. Dun sa avocado. Sige, dali. 1, 2, 3. Isa. Ayun na yung avocado. Ayun na, punta dun. Aya. Hello. Dun ka punta. Dali. Punta ka naman ikaw dun. Ayun na. Go. Dito, Aya. Aya. Dun. Aya, come here. Eto. Aya. Dito. Yan. Yun. Go. Dali. Go. Get. Sige na.